Pastor! Weh yuh seh? Wah, wah? Yeah, man. Wah gwaan? Just inspect di truck, yuh know. Dat mi seh. Yuh see weh yuh get out a di church, though? Yeah, man, that's when we get out of the services, yuh know. Services are there, man. We bring him down, yuh know. Oh, mi like it, man. Yeah, we like it. And yuh drive a fight, yuh know. Yeah, man. Yuh know what I mean, di deacon, yuh know. Yeah, deacon, deacon. But yuh like di service, all right? Yes, man, was good, man. Oh, Shalom, hey, man. Yuh see two duppy a run out deh. Yuh see di woman weh di manifest, eh? Yes. And duppy deh. When a run di duppy, man. So that's Sister Pauline. Yes. Sister Pauline. She always a manifest, yuh know. I don't know why. She have a ratty problem, yuh know. Mi nuh know one fi Pauline. No, sir. Hey, dem woman dem inna church, yuh know, a pure problem, man problem and all dat, yuh know. And mi fi tell yuh, one day Sister Sophia come meet mi. Hey. And a tell mi seh, him see Sister Pauline down a dance. Hey. Wait. Weh Sister Pa- Pastor, yuh dat? Pastor, weh yuh a do so far? Yeah, mi just come check mechanic fi check what going on, yuh know what I mean? Yes. Good to see yuh, man. Yuh look good, though. Yeah, man, thanks, and yuh look good too. Yes, yes. Di service did nice last night, yuh know. Oh, mashallah, man. Thank Allah. Shukr Allah, man. Glory, man. Glory, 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 man. I tell yuh, glory, the Father was so good, man. It was a nice service last night, man. Then come in, baby, come inside. Yuh come inside, eh? Right. Mi like di thing dem a do. Yeah, man. Yeah, man. I tell yuh, this will make mi speak in tongue, man. Tell man. So she look good, deacon. Oh, gosh, man. Dem thing a mek yuh get inna spirit, oh, Lord. Yes, man. Call him a thunder. Yes, yuh get inna spirit. Yes, already. Now mek mi see yuh look pon her, though, yuh know. See she a come a church, yuh know. No, no, man, no, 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 no. I am a deacon. Okay. I am a deacon. I remember mi a di pastor. Good, good. I like it. I like it. Yeah, mi know what things set. Hey, Pastor, I want thing wid yuh, yuh know. Yeah. Yuh know, we want to keep service, yuh know. Yes, man. Great, yeah? Yes, man. We keep service, man. Oh, gosh, yuh keep all service. All service. Yuh keep prayer service. Yes, amen. Yuh keep morning service. Hallelujah. Yuh keep evening service. Yuh keep night service. Yuh keep all woman fellowship service. Mercy. Oh, Jesus. And him keep my service. Oh, gosh. Eh? Oh. Pastor? Eh? Boy, yuh bad like, oh, Shalom Kanta. Mi nuh bad. Mi bad fi di devil, I'm good. I'm like Brother David. Oh, Shalom Kanta. Man.